Fjöltingishamur lærðu mörg tungumál samtímis. Efni kennslunar, eldhúsáhöld. Diskur. Тарелка. Talerz. Talíř. Tanier. Skál. Миска. Miska. Miska. Misa. Potli. Чашка. Filiżanka. Šálek. Szalka. Krúž. Кружка. Kubek. Hrnek. Hrnček. Glas. Стакан. Szklanka. Sklenice. Pohár. Undirskál. Блюдце. Spodek. Podšálek. Počálka. Gaffat. Вилка. Widelec. Vidlička. Vidlička. Skeið. Ложка. Łyżka. Lžíce. Lyžica. Teskeið. Чайная ложка. Łyżeczka. Čajová lžička. Čajová lyžička. Matskeið. Столовая ложка. Łyżka stołowa. Polévková lžíce. Polievková lyžica. Hnífur. Нож. Nóż. Nůž.
Nůž. Smjörhnífur. Нож для масла. Nóż do masła. Nůž na máslo. Nůž na maslo. Matarprjónar. Палочки для еды. Pałeczki. Hůlky. Paličky. Servieta. Салфетка. Serwetka. Ubrousek. Obrůsok. Diskamotta. Подставка под тарелку. Podkładka pod talerz. Prostírání. Prestieranie. Dúkur. Скатерть. Obrus. Ubrus. Obrus. Pottur. Кастрюля. Garnek. Hrnec. Hrniec. Panna. Сковорода. Patelnia. Pánev. Panvica. Steikjarpanna. Сковорода для жарки. Patelnia do smażenia. Pánev na smažení. Panvica na vyprážanie. Skaftpottur. Сотейник. Randel. Rendlík. Rajnica. Lok. Крышка. Pokrywka. Poklice. Pokrývka. Ketit. Чайник. Czajnik. Konvice.
Rýchlovarná kanvica. Tekana. Заварочный чайник. Czajniczek. Čajová konvice. Čajník. Kanna. Кувшин. Dzbanek. Džbán. Džbán. Pachki. Поднос. Taca. Tác. Podnos. Framreiðsluskál. Сервировочная миска. Misa do serwowania. Servírovací mísa. Servírovacia misa. Framreiðsluskeið. Сервировочная ложка. Łyżka do serwowania. Servírovací lžíce. Servírovacia lyžica. Skurðarbretti. Разделочная доска. Deska do krojenia. Prkénko. Doska na krájanie. Flysjari. Овощечистка. Obieraczka. Škrabka. Škrabka. Rivjord. Терка. Tarka. Struhadlo. Strúhadlo. Á Flashcards-luna eru yfir 180 þemastokkar í boði og þú getur lært mörg tungumál samtímis í þeirri samsetningu sem hentar þér. Skannaðu kóðan, opnaðu þennan stokk og búðu til þína eigin tungumálasamsetningu.